Hello lawmte, tuni gilpi tawh kisai khatvei ka gen kik nuam hi. Bang hangin a gen kik nuam ka hiam i cih ciangin ah, nungkal in ah gilpi thu i gen tak ciangin ah gilpi na kitam mahmah mawk ve e cih pen a thakin ah ka mu a, ka lung a nuam het kei hi. Tua ahih manin ah gilpi na khempeuh in ah hehpihna tawh bang hangin ah gilpi na, mate, an nek man loh luat hang maw, hehpihna tawh na na man un. Kidek kidam, zuza khaini sahdah tuibukte zang kha maw, tuate hehpihna tawh na kidek un. Tua ciangin ah, zingsang a kipan coffee hai khat, niangtui hai khat peuh tawh sun thapaipai a i om mana gilpi na maw, tuate zong a hun i man ding le an nek tuidawn i gilpi a ding i kin ding khatvei ong pulak kek nuam ing. Tua khit ciangin ah tuate khempeuh khat zong hi lo napi in, hih seihphih sim uh mate, a tam luatna hang ahi a le tuni in ah Lai Siangtho sim in ah kha thu sungah thathak lai in ah i gilpi dam nadingin ah kalsuan leng hi lo ding hiam cih tua ong pulak nuam ing. Tua ciangin ah gilpi na khempeuh Lai Siangtho sim hun ni khat in ah a tawm penpen nai khat le lang sung hun la ding hi hang. Pasian tawh kizopna tu hun ciangin ah leitung hunte kisia lua teek lua ta ahih manin ah i zak thu khempeuh pen thu hoih om nawn lo maw? Lungkham nading, dipkuat nading, patauh nading cih thu vive ahih manin ah Lai Siangtho tawh Pasian thu lo tawh i lungnop nading om nawn lo ahih manin ah Lai Siangtho sim, Kha Siangtho tawh hun lak khop ding pen a tawm penpen in ah nai khat le lang sung hun la ni cih tua kong gen nuam hi. Tua ciangin ah a tawpna ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh gilpi na khempeuh in ah detox ci in ah Mangkangte in ah a seih a tauh thoh ding mate, gu khempeuh i pum sung panin ah lakhia ding, tua pen bawl hamtang ding hi hang. Koici danin ah bawl ding i hiam cih ciangin ah bawl dan nam tampi tak om hi. In ah singgah tawh ready made a a kibawlsa, anteh tawh ready made a a kibawlsa nek ziauziau ding, ni khat in ah thawl bangzah ne ding a, sungkhuah ding hang a cihte pawl pen nam tampi tak om hi ta leh tuni in ah ka gen nop in ah meihol vui tawh i sungkhuah ding hi hang. Kum tampi i an nek pen bel tua i nek lian pen nai 10 le nai 6 sunga, i nek sung pana vitamin khempeuh pen i pumpi tungah kizel in ah, gentehna in ah vitamin A i nek a le i mit a dingin ah na na pai a mate, vitamin C i nek a le, i sisan siantho nading a na pai pah a, tua lo khempeuh pen, gen in ah hi lehang i ek a i zun a a paikhia na na hi hi. Ahih ciangin ah tua i nek khat peuhpeuh pen nai 10 le nai 6 a phak khit a i gil panin ah a pusuah loh tak ciang, i zun i ek le i khua-ul in ah a pusuah loh tak ciangin ah i gilpi a dingin ah hoih het lo banah gu kine hi zenzen lo napi in ah i nek i dawn khempeuh panin ah, i gil sungah i gilpi i gil zangte ah a seih a tauh tam lua, gu tam lua ahih manin ah tua hangin ah zong i gilpi dam lo, tua a thupi penpen khat ah zong kihel ahih manin ah meihol vui tawh, gu teng lakhia in ah i gilpi khuah siang ding hi hang. Tua meihol vui tawh i gilpi i khuah siang tak ciangin ah koi danin ah kikhuah siang hiam cih leh an nekna sikkeu tablespoon i cih mate, tua dimvum nih pen hai khat sungah phiaw ding. Hai i cih ciangin ah, 250 ml maw, tua pen hai khat kici. Tua sungah meihol vui koihsuk ding hang a, tua khit tak ciangin ah tui minsa tawh phiaw dingin ah tampipi tawh phiaw lo ding, tua pen dawn khat suah ding, i lup ding ciangin ah tua pen i dawn ding hi. Tua i bawl ni limlim ahih nak a leh i an nek le meihol vui i dawn pen a tawm thei penpen nai 4 kihal ding, hi thei le nai 6 kihal le hoih hi. Gennopna in ah tua ni pen nitak an ne baih ding cihna ahi hi. Tua i lup ciangin meihol vui i dawn pen kamkhuah ding hang a lum ding hi hang. Tua zan sungin ah i dawn meihol vui in ah i gawl pana kipan i sungkua khempeuh tunga a kibelh mate gu khempeuh pen aman na na hup maw, zan sunga na na hup hi. Tua ahih manin ah gilpi la na, sikhum la nei, sikhang la neite pawl in ah pen sikhum le sikhang nei peuhmah in ah, zingsang cianga na dawn ding na lupma in ah makeng a min tua pen ci tawmcik khat sawh dingin ah tua na na diahkhol dingin ah lum ding ci ni maw. Zingsang tak ciangin ah tua makeng tui na diah pen dawn khat suah ding ci na, makeng tui pen 1 liter pha ding hi. In tua na dawn tak cianga nitaka na dawn meihol vui teng in ah na sungkua a nin teng khempeuh na na hup dingin ah tua makeng tui na dawn cianga na sung hong pai ding. In sikhum zunkhum le sikhang nei lo peuhmah in ah pen gilpi na bek na hih vua leh maw. In ah gilpi na lo natna nei lote na zong hih pen hih thei hi napi in ah gilpi nate a dingin ah a diakdiak in ah bawl loh pelmawh a kul ahi hi cih pen tua a pulak nuam hi hang. In ah citui dawn ding. In ah citui pen alsak dingin ah al le la lo ding ahih hanga dawn khop zah hi dingin ah makeng tui ahi a, citui ahi zonga tui i dawn, i phiawna tui pen a lum vitvit hi ding. Tua tawh phiaw dingin ah liter khat dawn ding. Tua na dawn khit ciang inn sunga lamsiau kawmkawm, tua cianga daileng kawmkawm na sung hong pai ta ding. Tua kawma nang tuilum pen dawn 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 mai ding. Inn sunga lamsiau kawm kileh kawm, pawlkhatte a sung hul lote bang pen bang hih kul hiam cih leh thaithah khawng bawl kul maw. Bang hang na sung pai theih nadinga. Hi na tua kileh kawmkawm dingin ah a tawm penpen li vei nga vei bang na sung a pai khit cianga pen na ek pen a ha teng hong bei ding ahi ve. Tua a ha teng bei gai khin ei i cih cianga en tui dawndawn i cianga a tui hong pai in ah a tui zong pen puang in a nin lai ci ni maw. In a tui puang pen nih vei bang hong pai khit cianga tui sik siang hong pai ding. Tua tui sik siang hong pai cianga pen nang kisil ding. Kisil dingin ah na kisil cianga na pumbuppi pen tui kibuak dingin kawt kim ta ei na cih cianga kuang uk khat tawh maw, meh kuang khat tawh pen ci pen tuibuk a koih khol dingin ah na pum khempeuh hih na maitang lo siah na sama kipan na pumbup khempeuh pen ci tawh kitaih ziahziah ding. Bang hanga ci tawh kitaih leuleu i hiam cih leh en i kisil cianga satpiang tawh savan tawh i kisil ziau pen i chui pauh pen nin in ah na na khak ahih cianga tua chui pauh puin nadinga tua ni peuhmah pen ci tawh kisil ding. In tua savan zang lo ding tua ni pen maw. In tua teng tawh na kisil pen tui, ci teng na buak khiat khit gaih khit tak cianga puan siang khua ul a bang nai lo puan silh dingin ah tua ni limlim in ah, an khauh ne lo ding, sa ne lo ding, buhkan ne lo ding, pecian cihte pawl ne lo ding, singgah laka kawlsing cihte pawl na ne lo dingin ah tua khit takteh kal khat khat pei tua dana bawl to ciatciat dingin ah kal li a cin ciang kal nih khat vei bawl leuleu dingin ah li vei a cin ciang kha khat khat vei bawl ding. Tua i gilpi dam donga bawl to tan suak ding. Tua hi leh hoih ding hi cih tua hong gen nuam ing. In ah tua teng man khit ciangin ah gilpi a dingin ah i cih aisan le khuaizu maw, aisan le tanluansi maw, tua pen pongmana hih detox i bawl sunga zong na ne dingin ah ne zom tan suak ding. Tua khit ciangin ah alu a sial le gobi lum a sial maw, tua pen juicer blender tawh gawi khawm dingin ah a ha teng pai dingin a tui kia zingsang an nek ma nailang sapa khat vei na na dawn ding hai khat. Nitak an nek ma nailang sapa hai khat na na dawn ding. Tua teng tawh hi leh nang a dinga pen na gilpi pen hong dam sitset ding hi ta hi cih thumanpha kipuak nuam hi hang. Lungdam.